Hawaii Express Estonian Cup rattamaratonide sarja neljanda etappi 14. Raplamaa rattamaratoni stardis valitseb tõeline suveleitsak. 27 kraadi sooja ja päästsad tuulehoogu mitte kusagilt paistmas. Seekordne etapp on aga eriline. Nimelt just siin ja praegu selguvad ka Eesti meistrid maastikurataste maratoni distantsil. Ees ootab 60 kilomeetrit üle keskmise raskemat rada. Seda näitab ka eeldatav võitja finishiaeg, mis on 20 minutit üle 2 tunni. Ühtekokku on seekord etapil osalejaid 910, kellest 559 stardib maratoni distantsile, 231 Fruit Expressi poolmaratonile ja 120 last nööbiku lastesõitudele. Veidi ehk ootamatultki eraldub kohe algul Paluküla suusaradadel 3 meest. Veel valitsev Eesti meister Peeter Tarvis ja vähem kui 6 aega tagasi Euroopa meistriks kroonitud Peeter Pruus. Nendega koos sõidab Silver Schultz. Peetrid on see juures kohalikud mehed, kes esindavad ka siinset rattaklubi Koma Fiksu Sport. Kui 7. kilomeetril oli vahe veel 20 sekundit, siis 9 kilomeetrit hiljem ohekatku kandis maitsvad kitsejuustu tootva Kuuseme talu juures juba 42 sekundit. Alguses kütseb B-sooga, siis ma nagu vaatsin, et ei olegi väga kerge, aga siis hakkas ära vajuma. Ma panin kohe peale ja vaatsin, et taga on juba vahed sees ja Tarvis tuleb kerge, et no ikkagi siin oma tiimi mehed, et ootsime järgi ja siis kuidagi siin metsa vahel nagu jagunes ära niimoodi, et me jäime kolmekesi. Kartsime austat kõige rohkem, et kui algust juba maha ja siis tuli panna, aga seal midagi enam polnud. Nüüdseks on selgelt eristunud ka neljaliikmeline jälitav grupp. Koosseisus Karl Arnold Vendelin, Ivo Suur, sarja valitsev meister Kaspar Austa ja Sten-Erik Ottender. Liidrite edu aina kasvab. Tarsi talu juures Premium 7 vahefinishis on esimesena Pruus, seejärel Tarvis ja Schultz. Vahe jälitajate ees on juba minut 10. Keava mägede alguseks on see veel 10 sekundi võrra pikenenud. Jälitajate kvartetist on saanud aga trio, kuna maha jääb Ottender. Kui Keava mägede lõpuosas 38. kilomeetril on juht trio veel koos, siis jälitav grupp on lagunenud. Neljandana tuleb üksinda Kaspar Austa, ent kas lõpuponnistus kannab vilja. Vahe liitritega 1,5 minutit. Kolmandik distantsist seisab aga veel ees. Rajal aga juhtub. Suur ja väike Peeter ehk Pruus ja Tarvis on kaasi aga juurde vajutanud. 4 kilomeetrit hiljem veeületusel Lau küla juures on A&T sportmobile.ee võistkond esindav Schultz 15 sekundiga maha jäänud. Schultzi meeskonna kaaslane Austa tuleb liidritest aga juba enam kui 2 minutit hiljem. Veel 10 sekundit ja koos tulevad Europarki mäekuninga särgis Ivo Suur ja taas kohalik komomees Karl Arnold Vendelin. Veel minut hiljem on pärel Ottender. Kuluvad järgmised 30 sekundit, kui saab näha sarja liidrisärgis Erki Pütsepa koos Antti Arumäega. Väike värskendus ojas on igati omal kohal. Ent kõik on selge. Hoolimata tugevast hoovihmast finishis saavad kohalikud Peetrid üheskoos uhkelt triumfeerida. Asi on varem otsustatud ning Pruus jätab Eesti meistritiitli Tarvisele. Nii saab ta meistrisärgis sõita 2. aastat järjest. Tänase võidu võlgnen täielikult alla.
kodurada ja kodumehed võitsid, et igati hea tulemus. Meil oli juba enne sõita see, et kuna Peeter on Euroopa meister, siis ta ei saa kahte särki kanda, et kui on võimalik, siis võtan mina särgi. Aga kui peaks nii olema, et mul on halb päev või mul midagi juhtub, siis võtab tema lihtsalt kaks särki või Eesti meistriks järgi ka. Aga nii palju ma suutsin, et taga püsida. Siis on Raplamal kaks särki, et saab korraga sõita, et muidu mul on nagu see Euroopa särk, siis me ei saa Eesti meistrivärski kasutada. Aga muidugi Eesti meister on Eesti meister, et see tuleks ära võtta järgmine aasta vähemalt siis. Eesti ja Euroopa meistri särk Raplas, et see on väga, väga uhke tunne. Pronksi saab teenitud Sults, keda neljandaks jäänud Kaspar Austal kätte saada ei õnnestunudki. Estonian Cup sarja autasustamisel pääses viiendana poodiumile Velo plus Tork tiimi Ivo Suur. Kuuendana parim U23 mees Karl Arnold Vendelin. Hawaii Express Estonian Cup rattamaratonide sarja liidriks jäi seitsmendana päral olnud Red Bike Actual tiimi Erki Pütsepp. Ühtlasi on ta ka kiirei mees Hans Krohe kiirenduskilomeetri arvastuses. Naistest kaitseb sinimust valget särki Sparta Pro Shopi naiskonnast Liisa Eerberg. Teine spordipartner Racing Girlsi Grete Steinburg. Kolmas Sportland Bottecchia tiimi Janelle Uibokand. Sarja Opeli naiste arvestuse roosa liidrisärk tõmmatakse Kelly Kalmuselga, kes juhib naistest ka Hans Krohe kiirenduskilomeetri arvestust. Traditsiooniliselt sõideti ka nööbiku lastesõite, kus eraldi arvestust peetakse kuni 12-aastaste laste seas. Seekord võitis tüdrukutest Anna-Brit Prants, liidrisärk jäi aga Karolin Survala. Poistest oli seekord kiireim Roomet Pajur. Liidrina jätkab aga Martin Kruusemann. Valavus, vesi, jõgi, kus sai läbi vahepeal ujutud, muda, kõik, mis täpselt Eesti meistrivõistlusele vaja on. Absoluutselt, täna oli kõik. Raskem kui tavaliselt. Eks see meistrivõistluste see ka andis oma selle panuse juurde siia, aga ei ole midagi. Rohkem trenni ja läheb lihtsamaks. Kui laustunud suhkur, puudas siis ringi keerned sa. Väga raske oli, aga väga mõnus oli. Nagu ise näete, ma ei tea, kas mul hambad on puhtad, aga õnnelikul ratturil on hambavad sääski ja muuda täis. Ja kui homne päev on selge, kõrgustes ma pöörlen. Soja tuulega minna püüad saiama, seisan uuesti sinu ees. Täitsa hea rada oli. Ja lõpuni jõudsin. Raskelt, aga väga õnnelik. Väga mõnus. Ainuke asi, et oleks mõnud rohkem vihma tulla. Aga nagu näha, korralikult must, väsind, rõõmus. Ja kindlasti tulen veel siia. See tohi alla anda. Et rada oli ikka vahepeal natukene mudane libe. Aga muidu oli päris hea. Täna sai tõesti meigi peale. Mulle meeldis, et vihma tuli ja poriseks läks. Et selles mõttes, et oli äge. Kiired on aeglasemad siis. Ja ma jõuan nendega sammu pidada. Seal on natukene sõiduoskusi vaja ja siis kui näed, et teistel natuke ei tule välja ja endal tuleb, siis endal on kohe rõõmsam sõita. Ja tuleb mingi jõud tuleb sellest kohe juurde nagu. Seda rada ma olen sõitnud siin juba üks 10 korda võib-olla. Kogu aeg nad midagi muudavad. Punamur siin on üks objekt, mis lisab kaalu, et see ei ole minu rada. Ikka need künkad ja juured ja kõik need pehmed ka, see ei ole minu jaoks. Aga lõpuni sõidatud, jäi ka kahvliga, nii et normaalne. Ma arvan, et 5+. Väga super, et ei sõitnud üle ennast ja kõik oli väga hea omas selles tempos.
mulle meeldis. Et kruusa oli minimaalselt ja parajalt oli singleid ja kõiki vaheldud. Väga hea rõde. Kõik proovige ja saate selle naudima. Raske, kuid ohtralt häid elamusi pakkunud Raplamaa rattamaraton on seekord oma lõpu saanud. Tagasi stardis oleme aga juba 23. juulil, kui Ida-Virumaal sõidetakse teine põlevakivi rattamaraton. Kohtumiseni!